Penmon. Mae sawl leddo o diddordeb a hanesydd I dirwedd o Menmon yn y 6eg ganrif sefydlwyd serio sant fynachlo gynna Gymreig yn y lleoliad hwn ar drefnwyd ar y ddechrau 13 ganrif fel briodur Awstiniaid neu canoniaid Dion. Gellir gyrraedd ffynon sanctiaeth serio sant a'i chell, meidwy gylchol o ben bellaf a maes barcio, gafodd siambar y ffynon a roedd yn safle periandod tan y diweddar ei fodelu yn y 18eg ganrif. Ceir pwll pysgod a roedd yn gysylltiedig ar y briodi Awstiniaid a diweddarach yn ôl pob tebyg wrth ymor y llwybr i'r ffynon. Y tu mewn yr eglwys ceir 2 groes o'r 10eg ganrif wedi gyfio'n addurnedig, safai y rhan yn reiddio yn y awyr agored gan reithioredu fel canolbwynt ar gyfer adolyr yn y awyr agored. Y deiladwyd yr eglwys tua 1140 tam 70, ond ymestynwyd yn gangell ac ochranigwch glwyd y deiladau o'r amgylch cloester a ddechrau 13 ganrif yn ystod y cyfnod yr adrefnu. Yr adeg dyfynir mynachlogydd yn 1536 daeth Penmon yn eithio i'r teulu Buckley ar y deiladod y Colomendy Caen sydd gyferbyn ac y deiladwyd mwyr helaeth I greu parc Ceirw. Byddech wedi pasio y safle hwn ar eich ffordd yma. Wel, ys y gwybod am y hanes hwnnw, ond o 1536, ydy blodau'n dyrest yn hanes Cymru, ti'n gwybod, achos o 1536, 1546, ydy def enw Act o Union, pan oedd Harry VIII neu Henry VIII wedi dynystrio lwyth o'r abataidd ac pethau fel Catholig ac yn just gynnau pethau fel Protestanaid ac mae'n yn dyrys iawn I dweud y gwir. Ac mae'n yn dynystrio pethau fel diwylliant, diwylliant Celtaidd a gaf yr mwyn cael cyrrybydd, ti'n gwybod. A ble rydwy o rwan ydy pethau fel pethau lle preifat neu siambar preifat. Ond hwn, ti'n gweld y mynach yn gyfel yn gallu darllen. Wel, mae hyn yn debyg, mae hyn yn digwydd yn hanes Ewrop, ti'n gwybod. Ac, Cangell, North Township. Ond os ti'n gweld pethau ydy 1140, os ti'n gweld y pethau brown, 1160, ond pethau coch ydy 1160, a oedd ei deiladu yn 1850, ond pethau glas ydy 1220, ond dwi wedi bod o rwan ydy pethau fel 13 ganrif, ond dwi rwan ydy pethau fel 16 ganrif, ydy pethau fel department. Reit. Os dwi'n mynd I mewn, mae'n yn eitha tywyll iawn. Waw. A dyna ni.